paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Naisarong ka man nandito'y kabildatan si Kabuyait. Dakas ka di manong. Apong kumat ni Apong Inting Sana dakas. Ang manyangay kumati maitulong mo ditawi. Apay kumangay ngawan manong kwarog. Ibagaman nga raod no anya ti amo matrabaho abayr. San kun nga ibaga manong? Ngam iba unak ta mapanak. Paramidak no anya ti paramid yung kadapong. Ang mga numangilaban lang mati paglaingam. Basit tupay ti tiyan ko. Sana kaskan ka dakal ti buksit mo. Apay anak ko na madakal ti buksit ka. No dakal ti buksit, adumot ti kang kanan. Nagadukit din ti manok yo, Apong Banang. Wan, kanayon mo asakuruan dagiti manok. Tapno nalukmag da. Nagagat da pa'y nga agitlog. Una pong, no agigiddan da nga agitlog. Nagadungatan na nga itlog da niya. Wan apok. Kat no makaukup da, adan tumat manok mau. Ikandak to iti manok ko, Apong. Wan, iso akanayon mo ida apakanan. Inton agitlog da amen, umadun to tipyak. Mangalakan to itiyawid mo. Paadwam tumat. Wana pong, paadwak tumat. Tapno adun tumat ti manok ko. Anya ti luto mamasida, tuya. Adda impangat ko ijay asaluyot. Isula ang tinasaraka. Makaumamot ti kanayon na saluyot. Apay awalat sa balay. Apay, adda yain sangpet mo nga ilutak. Di ka laki di nakakita iti sa bali mo tay. Di talakit saluyot ti amo malutway. No agpili ka iti sidaam, ingka mangirimidyaw. Di ka gisangpet sa kaagberok iti naimas asidaam. Inak man nagsapol iti sa bali masida. Kanayon laki di na bulbulaw. Nagaduki din ang manok ni Parintay. Ay, magnak man dito'y likad. Ado ti makita nga umok ti manok nga aglilinya iti kamarinda. Dito'y nababangaalan ti pagnaak. Ulyag, kalpasan na. Lumagtuak ang mapandita bangir ti alad. Umuli akaw na. Lumagtuak dita bangir ti alad. Inayadag ti umasindag karag iti manok. Parang adda itlog dita. Ay, sos! Nagadon nga itlog. Ay, mangsam ugak. Tayawid kong titlaw. Nangalaam ka dagita nga itlaw. Ay, kat ginatang ko Adaya mo agpadawat iti itlaw. Asinaw tinagla ko adi naman labinalkaw. Impasabog na latan. Ingka mangiluton ta mabisina kaon. Nay, itlog pa'y ti native amanaw. Ay, nagadula ka sa ludsod mo na ya. Naisangpit lang arudain. Ato pala ti damag-damag mo, mate. Mas daawa nga raw. Ginatang ko na. Ngamsaan mo't anabalkaw. Awan mo't amok ngaglaklako iti itlog ti native amanaw. Ingka mangiluton ko na kay. Ha? Apay ngay. Naksayan mo ti itlog iti umok. Asino ngay tinangala? Ay, tamagak tuman kini manong kwarog no inala na dagiti itlog. Buyait. Anatikit kita am dita umok dagiti manok. Nabawasan mo tan titlog iti umok manong. Si kakaditi nangala. Ha? Apay ko mga alak ngay dagiti itlog. Kat saan kumot amanok dagita? Asino ngay tinangala? Ado ti inala da nga itlog. Saan nga ta nagkamali ka lang iti bilang? Amok ti agbilang manong. May sadusina tinapukaw. Asino kumangay ti may nangala? Awan mati imay dito'y balay dangkail. Ay, sayang ti itlog manong. Ado kumaamanok ti pagbalinan dagijay. Apong, saan ka kadian nagalalay ti itlog iti umok dagiti manok? Nay, saan mat? Apay, adda ka di mapukpukaw nga itlog, apok.
awan karga ti may nga umok apong. Do siya amin dagi jay di kalman. Da, kayat mo asawan. Awan amin jay dosing nga itlog ako naham. Hunapong, sino nga tinangala? Dinamag mo ka din ni manong mo ako arag. Hunapong, tay may itay. Kuna nasaan ka nung agal-ala iti itlog dito, itasaan namot amanok dagiti adda ditoy. Nay, kasano nga ron anagpukaw ti kunam nga itlog? Hay, adda nga tabaklat anangan iti itlog. Ha? Baklat nga tangag paiso apong? Ay, sa anak asigurado, apok. No saan nga inala ni manong mo akwarog, saan kumot nga inala, nalabit abaklat tinangala. Apay anyat kay kaya sa akawayan? Ni, nailun mo't day ta. Agaramid man iti pagsilok iti agtatakaw iti itlog ti manok apong. Kasano nga garamid ka iti silo? Adda nakita nga inaramid ti mga pagsilo apong. Mapalabugan lakit iti mga laala iti itlog no may manain. Sa bagay, adu nga agpaiso ti manganop iti kabambantayan ang naggapwam. Jak amaw, no kasano ti agaramid iti kastakay? Amo kapong. Masapol ti lastiko. Tapno matamaan ti beklat, iti tiniradak akawayan. Ay, ingkag pagatang ka ni manong mo akwarog iti lastiko Andan samot na dadahil nga interior ti pilit ti motor ni manong. Mabalinday jay, kartibak, taison ti paggalot ko. Ken mabalin mo't akas ladak apalsiit. Ngem kawayan ti bala na. Ha? Palsiitam ti beklat? Anya jing bagam kini ang kail nga aramidem apang tiliw iti baklat. Palabog manong, kasla palsiit. Kasano ko mangay dayta? Saan mo ngamin nga mo manong? Kita to inton malpas ko. Nakitak ngamin nga dades-des ijay likod kat. Ha? Kat no damot alad ijay. Iti paset tinababa nga alad, adades-des. Ijay lakit di tinagnaan tinagala iti itlog manong. Anya? Kahit anya ti aramidam. Basta, palabugak ti agtatakaw. Aldaw manen, gamjak pa'y nakaluto iti sidaan. Anya ka diti ilutom apangaldawa, maray. Siya ket torta aparya ken torta taraw. Naimasen dayjay. Ay uray siya ka. Kayat kumot ti torta atarong kan torta aparya. Adda makit di tarungkan parya ditoy. Mangitortaak man mat. Hay, makao mga minti kanayon akarnay. Imbaglakit dayn taado ti ginatang ni badung ko nga itlaw. Nanggatangan na ngay, saan mat nga minagimatang dito tersinak? Ha? Ay, jak man amukan ko ana maray. Amangan no ijay ilay. Sigay, tamapanak pa'y tadaramidang. Apay nagitilasti ko nga igalgalot ni Buyet iti roon. Kinadapay kinayasan na akawayan. Palabog ka no ang kail. No masagid ka no ti asino man ngagpanggap ang mga ala iti itlawg. Mabiyat ka no dagiti kawayan. Maabog ti baklat no mapan. Nakasursurwan na ngay. Nakita na ka no nga inaramid dagiti manganop iti bantay ang kail. Kita nyo man lang. Nalaing mo ni Buyet. Ay sige siputan niya no damang sagit di ta kung kuna na alasti ko nga inwayat na. No lakit ta masagid ka no ti lastikaw, maipurwak ken kwa na dagiti nakasango akawayan. Nga uray agoy uyas ti beklat. Win ka now. Iso asaan lang amay sa tinaramid na, nagadaw. Wan nga ron. Ada iti nga taw. Ada pa iti baba. Unang kail. No anya ka no ti masagid dita, isumot ti mabiyat. Maray, saan ka di nga imay dito ni Marituyang? Saan mo't maray? Ada ka di ibagam kan kwa na. Ay, manipod ngamin kanayon ti panagtudo na.
Nadadaal ka no dagiti mula da. Iso nga awan malako da, ta nadadaol gayam ti mula da. Awan sa kano nga rod makukwarta na. Wen, iso asaan unay arumrumwar. Siguro mare. Iso dinamag ko no imay ditoy. Kaano day di na di ayo umay na ditoy. Nabiit laang mat, mare. Ang pimanaw matlaang adagaw. Nukastoy akanayon titudo na. Santa pa makamula. Madadahil lang timula. Una, iso nga orayan tapay medyo agsardeng tito daw, tapno saan madadaal ti maimula. Pagrigatan na nukastoy ti panawen. Munson ka no kay daytay ko natiraja. Ay, awan manen ti maala anat nateng maidengdeng. Nakman agrimidyon Ingka umutang? Imbag no pautangan da ka, kat amuda nga awan mula ta. Kanya nga umutan. Uray awan mula ta, no alisto ti tao, at dalat ka masida. Ay, sos ba daw? Saan ka nga agar-aramid iti may kaniwas? Dakdakas ti maganab mo, no agaramid ka iti maday. Ay, ada ko man napasama kanya ko na. Agalisto ka, no kayat mo ti agbiag, tuya. Anya ka ditikit kitaan nyo itilikod ti balay. Ay, di man ingkabil ni Buyit a kinartib na alastiko. Kinartib na alastikaw. Nay, kasano day ta? Apay ti kinartib na alastikaw? Kinartib na apaggalot dagiti nadadael nga interior ni Kwaraw. Inaramid na adakil apal siit. Galot na iti asidag ti alad. Ket nakapaturong mo't dagiti kawayan iti asidag. Ket no makuti ti lastiko, mabiyat. Ket mabarsak iti kawayan ti mangkuti. Kasla jay ar-aramiden dagiti Indian iti pelikula no adda kabusor da? Ay, winsa. Agaramid gayam iti agkauna nga Indian ti kasjay. Uray ubing ni Buyet. Adamot kinapraktikal iti panunot na. Nakita na kanumit nga aramid ti manganop iti kabambantayan dayjay. Adak manay, ito'y nababangaalat ni Parintay. Sigurado nga dumanan ti itlog dita umok ti manukda dita kamaray. Umuuliak manay dita sinsinan nga alat. Lumagto akon. Tapno makapanak iti bangir nga alad. Anay ka. Anya na dyan. Agbarsak akawayan. Anya dyan nadalapos ka. Lastik umay. Anay ka. Si kagayam ti baklat, tatama daw. Anya biklat. Apay nga na ibarsak akawayan kanyak. Asino tinang ibarsak? Ay nasugat ti sakak. Sapay saan lamay may sa. Tiyamo mi kat baklat tinangala iti itlog. Dito yung anak na, tadadasdas. Iso nga inikan ni Buyit iti palabaw. Tapno matiliw ti baklat. Ay, salbag ka pare. Ay, nga ita. Anay. Nasugat lakit nga ron tasakam. Iti tiniradan da akawayan. Aday. Ay, imbag ata ubing latin ang tirad. Iso asaan anatadem unay. Makapaglibak ka kadipay, asi ka tinangala iti itlog ti manok di tawi, tata. Ay, italang mo't nga umayak di tayo. Kasano kumasyak? Awan mat ni badong ko dito'y tersina, mare. Napanan na ngay nga ta. Kunak no dito'y timayan na. Saan mat nga imay ditoy, maray? Apay asap sa pulam. Adda ko maibagakan kwa na. Pimanaw itay, ngam di mo nagsublain. Amang ano di tabalay damari ba nang tinapanan na? Ay mapanak man nga ro di tamaray. Amang ano di ta tinapan na nagremidyoan ako na. Pangiremidyoan? Anya ti remidyo na? Ay kwa maray. Sigay, tamapanak pa'y mandita. Pimanaw na din na sinungbatan ti saludsud ka. Anya nga tati ko na ang mapan na eremidyaw. Matanawak mo damari banang. Addada di talikod ti balayda. Ay aguray man, tamapanak di ta asidag ti alad.
Nay, anya ter aramiden nyo ditaw. Ha? Agdardara ti sakam ba daw? Ay, hadda na dalapos ko alas ti kutuyang. Hindi ko binarsakdak iti kawayan. Ay, saan da ka binarsak? Ingkabil ni buyet day ta apalab og iti asino man nga umay agtakaw iti itlog. Dita, iti kunam apangirimidyam iti masida ba daw? Ay, sasao mo ito yan. Nagnaklaan ditoy. Ay, mare, Anday ka. ipalawag mo man. Anyat pa kada na pimanaw iti balaya. Awan nga min ilutok asidaan may kapitan. Ha? Kuna na amapan kano agirimidyaw. Idi saan ko amapasang part, sinurot ko ijay tersina ni Marikwanang takunak no adday jay. Ngam awan mo gayam. Awan si dainyaw. Iso nga umay mangala iti itlog ditawi. Ang imdaksang gasat na napalabugan. Ay salbag ka ba daw? Ah, Dito'y gayam tinangalaam iti sinabok mo nga itlog ngayon sangput mo. Anya ngay pare. Apay ulitin pa iti mangala iti itlog. Ti akin itlog. ay, saanin pare. Pakawanan dak. Ay, tulungan dak. Tay nakagpagas. Tawan pulos kwartami pare. Ikaray, saanin na maulit. Sorry! Ay natatabadong. Madi ti agala iti itlog iti umok. Ti saan mo nga umok. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.